Yeˍsuˆ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ lawn. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ chi hk'e na nyi laˇ gaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw cawˬ laˇ? Chaw yaˇ ve venˇbaˆ hpehˇ hk'a g'a tuˬ a shu kanˇ paˆ cawˬ ve le? Tawˇ yaw piˇ leh a naˍ na-e la tuˬ a shu te g'a ve le? Paw la ve teˇ nyi htaꞈ taˍ leh suh htaˇ hk'a gaˬ maˇ te yaꞈ jaw ve a shu teˇ g'aˇ cawˬ le? Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ a ciˉ htoꞈ maˍ laˇ sheˍ. Haꞈ ve awˬ chawˇ-oˬ, hkui sheh laꞈ sheh suh leh yaꞈ k'aw maˇ juˇ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ yaw piˇ leh laꞈ haˉ tu la leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai g'a ve htaꞈ nawˬ mawˬ k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ tuˬ hehˉ le? Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh, Yeˍsuˆ venˇbaˆ hpehˇ piˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai-a veuˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn teˇ kaˬ le le lo bvuhˬ k'ai ve pa taw, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ ve chaw maˇ maˇ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ maˇ maw maw, Yeˍsuˆ Kaˍpeˍneˍonˍ venˇ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ-e leh, yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chehˇ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ shu g'a kaˇ ve yoˬ. Chaw hpawnˬ laˬ maˇ jaˇ ve pa taw, yehˬ hk'aw kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh, yehˬ miˉ awˬ paˇ lo kaꞈ chehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ chehˇ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chaw awˇ g'aˇ taˆ veu laˇ leh yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Chaw chehˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ geh yawˇ hui loꞈ-e maˇ gaˬ leh, Yeˍsuˆ chehˇ taˍ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo beh taˍ ve htaꞈ yawˇ hui hpaˆ pawˍ ve yoˬ. Peuˬ leh hpaˆ pawˍ taˍ kuiˬ lo hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw zuhꞈ taˍ ve zuhꞈ hpui htaꞈ yawˇ hui hpehˇ yaꞈ-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo mui chehˇ leh, A shu yawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve, chaw chi hpaˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ ve le? Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, venˇbaˆ htaꞈ a shu hpehˇ hk'a g'a tuˬ le tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ hui chi hk'e dawˇ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ shiˍ leh, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ve nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma te chi hk'e dawˇ chehˇ ve le? Hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ tawˇ hk'aˬ ve teˇ hkawˇ a ciˉ yaw piˇ shaˍ le? Nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve shaˍ laˇ? Maˇ heˆ k'o, tu leh nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh juˇ k'ai loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve shaˍ laˇ? Chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ nawˬ hui g'a shiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ peuˬ leh, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve, tu loˬ. Nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh nawˬ ve aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e loˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ laꞈ haˉ tu leh zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ veu leh, chaw chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw chi ma anˇ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ leh, yawˇ hui teˇ pawˆ kaꞈ chi hk'e ve htaꞈ maˇ mawˬ jaw tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ geh laˬ ve chaw lehˬ, laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ mawˬ gaˇ leh laˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, naˬ gawˬ ve htaꞈ na-e gaˇ leh laˬ ve, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ htaꞈ jawˇmawˇ te tcuh gaˇ leh laˬ ve, yawˇ maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ gaˇ leh laˬ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ caˇ gaˇ leh laˬ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ k'o, Yeˍsuˆ te yaꞈ ve venˇbaˆ htaꞈ g'aꞈ ca leh, yawˇ htaꞈ tiˇ pehˍ tuˬ awˬ pon laˬ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ hui chehˇ taˍ ve hk'e k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ hehˉ le. Awˬ na lo ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ chi hk'e g'a shiˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, Yeˍsuˆ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ leh, venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ. Tu leh k'oꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, yawˇ laꞈ haˉ tu leh k'oꞈ-e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a shu nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ g'a le. Nawˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi laˇ, nawˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ laˇ, nawˬ ve saˍ laꞈ laˇ, paw hkuˇ tu bon, mawˉ paˍ sheˍ paˍ, neˇ te paˍ teˇ hpaˍ laˇ, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ maˇ g'a. Vaꞈ dawˇ nuˇ dawˆ leh, bon te shiˉ te leh, hpu taˇ maˇ maˇ taˇ ve, shu htaꞈ ga piˇ ve, laiˉ ceuˬ htaꞈ te ve pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ g'a hehˉ laˇ? Ponˬ laˇ maˇ g'a taˍ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le lehˬ, venˇbaˆ cawˬ leh venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, venˇbaˆ hpehˇ hk'a laˇ tuˬ kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ ceh tiˉ nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka nehˉ 18 awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, Nawˬ hui lehˬ venˇbaˆ htaꞈ pa taw nyiˉ ehˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve htawˇ, vaˇ meu-e hk'a shuˍ hpu la tuˬ ngaˬ tsuhˇ baˬ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ awˬ suhˍ hk'a shuˍ nyi ve htawˇ, yawˬ mvuh hk'a shuˍ k'awꞈ hpu la tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ leh mawˬ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ na lo ve awˬ lawn awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ maˇ k'oˆ, oˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve Hpaˍriˍsehˇ chaw hui hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, mawˬ leh shiˍ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui te tawˆ la ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ Yeˍsuˆ mawˬ leh shiˍ chehˇ ve maˇ heˆ awˬ. Nawˬ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e dawˇ ve, hk'aˬ hk'e ceh yawˇ htaꞈ yonˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ, Yeˍsuˆ yawˇ mawˬ leh shiˍ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˇ maˇ yaw tawˆ la sheˍ g'uˇ suhˍ, nyi ma hk'aw leh uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw ceh dawˇ chehˇ htaˇ kaꞈ, Yeˍsuˆ shiˍ taˍ mawˬ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ yawˇ na-e la tuˬ, Yeˍsuˆ naˆ tsuhˇ htaꞈ yehˇ leh gu na-e piˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ k'oˆ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ. Tu leh nawˬ ve zuhꞈ hpui htaꞈ taˆ leh k'oꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ pa taw, yawˇ na-e la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui G'uiˬsha miˬguiˬ mvuhˇ naw te hpanˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi sheˍ. Awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, miˬguiˬ mvuhˇ naw ma leh chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha te hpanˍ htaˇ, teˇ ceuˬ le le cawˬ la piˇ-oˆ, tawˆ la piˇ-oˆ tehꞈ yawˇ tawˇ yaw piˇ ve awˬ hk'aw, teˇ ceuˬ le le cawˬ la piˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ le le cawˬ la piˇ shehˍ hpaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ yawˇ awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ htawˇ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ yawˇ tawˇ yaw piˇ-a ve ceh kaꞈ, yawˇ laꞈ haˉ na-e la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo paw sha ve chaw leh haˍ g'awˇ ve chaw maˇ k'oˆ, aˉ yaˇ cawˬ ve chaw leh teꞈ chiˉ aˉ yaˇ kanˇ paˆ maˇ cawˬ ve chaw maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve chaw leh chehˇ sha ve chaw maˇ k'oˆ, hkui sheh laꞈ sheh daꞈ ve chaw leh hkui luˬ laꞈ luˬ ve chaw maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ geh laˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ leh, yawˇ hui naˬ ve gawˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ htawˇ, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a piˇ leh gu na-e piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ a sho-eˬ htaˇ kaꞈ taˍ leh, yaꞈ nyi te leh co co taiˍ taiˍ cawˬ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ Yeˍsuˆ lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ k'o, chaw yaˇ lehˬ venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ. Tu leh k'oꞈ-e loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ htawˇ, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hpehꞈ leh venˇbaˆ cawˬ ve pa taw, yawˇ ve hkui sheh laꞈ sheh suh chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, yawˇ venˇbaˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve tawˇ htaꞈ nawˬ dawˇ nawˇ chehˇ sheˍ laˇ. G'uiˬsha yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve htaꞈ shiˍ puiˉ ve iˉ shiˍ cehˬ htaꞈ taˇ caˇ. Caˇ k'o g'a suh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htawˇ, yawˇ huiˉ maˬ maˇ na leh caˇ ve teˇ nyi htaꞈ te leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ, chaw teˇ ceuˬ le, chaw teˇ g'aˇ le le, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ hk'e venˇbaˆ cawˬ leh, venˇbaˆ ve awˬ hpfuhˇ naˬ ve gawˬ ve leh suh ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ tuˬ te maˇ g'a. A shu yawˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw, laiˉ pawˆ k'o, caˇ maˇ mehˍ, dawˬ maˇ mehˍ, zuhꞈ maˇ daꞈ ve chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. A shu teˇ g'aˇ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ g'a leh ponˬ laˇ g'a tuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ g'a leh gu na-e laˇ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ gaˇ ve law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nawˬ yonˍ leh, yawˇ htaꞈ nawˬ g'a cuˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ lehˬ hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, chaw naˬ htaꞈ taˆ laˬ ve chaw awˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ yawˇ hui yonˍ ve nyi ma htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui yonˍ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ chi lehˬ, a yiˇ uiˍ jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve lehˬ, chaw chi teˇ g'aˇ yonˍ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ gu na-e piˇ ve yoˬ. Yonˍ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ yawˇ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ hk'a piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Bon te shiˉ te ve laˇ? Bon yehˬ taˆ hkawˉ yehˬ k'a ve laˇ? Hpu taˇ shiˉ taˇ taˇ ve laˇ? Bon lawˬ caˍ ve laˇ? Maˇ heˆ. Hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve pa taw, yawˇ nyi hk'aˇ suh leh venˇbaˆ g'a ponˬ ve hk'e, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui htaꞈ ceh tiˉ yawˇ nyi hk'aˇ suh leh venˇbaˆ ponˬ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo chaw yaˇ awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ geh shiˍ laˬ leh yawˇ htaꞈ yonˍ la tuˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ, yawˇ Yeˍsuˆ geh laˬ tuˬ, Yeˍsuˆ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ tuˬ, yawˇ venˇbaˆ hpehˇ laˇ ve htaꞈ g'a tuˬ, chaw chi awˇ g'aˇ lehˬ yawˇ htaꞈ maˇ taˆ laˬ piˇ ve law k'o, yawˇ hk'aˇ yawˇ laˬ maˇ g'a. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Neˇ haiˬ leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo ponˬ tuˬ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui te maˇ g'a. Yawˇ hui htaꞈ ga laˇ paˍ htaꞈ dawˇ law chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, chaw chi awˇ g'aˇ hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ Yeˍsuˆ geh taˆ laˬ piˇ ve hk'e, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ la leh, neˇ haiˬ leh venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo g'a ponˬ tuˬ awˬ pon te tuˬ ve kanˉ chi lehˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo nyi sheˍ. Chaw chi awˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ hui cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve pa taw, hk'aˬ ma hkeuꞈ hk'aˬ ma tuꞈ leh hk'aˬ ma haˍ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ ve htawˇ, yawˇ hui dawˇ law taˍ ve hk'e chaw chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ tuˬ yawˇ hui te ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htawˇ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ, teˇ moˍ leh teˇ moˍ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ lo biˇ la tuˬ, chaw ceuˬ teˇ ceuˬ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ, ngaˬ hui teˇ geh te cawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htawˇ, yawˇ hui ve nyi ma teˇ shiˍ tiˉ maˇ te, awˬ moˍ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ leh yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a hk'aw yehˬ yaˇ k'a yaˇ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh yaꞈ daꞈ jiˆ daꞈ leh feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ puiˉ law k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ pa hpehꞈ ve nyi ma hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ hehˉ le. Hpehꞈ bawˬ jaˇ tuˬ yoˬ, maˇ heˆ laˇ? Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htawˇ yawˇ ve awˬ suhˍ sheˆ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ leh feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ chehˇ ve k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha htawˇ nyi ma maˇ sha taˍ. Liꞈ hpu Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2 ka nehˉ 43 awˬ hk'aw lo, a sho-eˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw kanˉ te ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve chaw yawˇ hui awˬ hk'aw lo maˇ la leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ htawˇ bvuhˬ k'ai vaiˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ te ve chaw hui lehˬ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ tehꞈ shu k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 ka nehˉ 9 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ leh haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve awˬ hk'aw kanˉ te tuˬ chi loˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw neˇ haiˬ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Neˇ haiˬ lehˬ, chaw yaˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ tawˍ tsuhˇ chehˇ ve yoˬ. Hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh maˇ g'a gaˬ-e tuˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ chaw moˍ lonˉ htaꞈ yehˇ leh yehˬ miˉ hpeꞈ lo tawˍ taˍ piˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo htawˇ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ chaw yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ g'a shiˍ leh maˇ g'a yonˍ tuˬ, awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ yehˇ leh tawˍ taˍ laˇ puiˉ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te ve k'o, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, kanˇ paˆ cawˬ ve chaw maˇ k'oˆ, mawˉ paˍ sheˍ paˍ hk'aˆ sheh hk'aˆ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, Yeˍsuˆ htaꞈ taˇ yonˍ mehˍ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, awˬ nu ve chaw htaꞈ kaꞈ ha lehˬ ve bon hkawˇ taˇ ca k'awꞈ maˍ piˇ tehꞈ k'oˆ leh, nyiˉ piˇ tawˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e chaw yaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ g'a yonˍ tuˬ tawˍ ve tsuhˇ ve dawˇ hk'aˇ chi lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh laˬ ve haiˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ htaˇ, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw htaꞈ taˆ laˬ ve chaw awˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, yehˬ miˉ hpeꞈ lo chaw awˬ moˍ lonˉ tawˍ taˍ leh loꞈ-e maˇ gaˬ ve htawˇ, yawˇ hui nyi ma maˇ luˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu teˇ hk'aˇ lo k'awꞈ ca leh, hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo yuˬ loꞈ-e gaˬ tuˬ coˇ caˇ leh te ve hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htawˇ, shu nyiˉ laˇ ve, shu ho laˇ ve, tawˍ tsuhˇ laˇ ve htaꞈ maˇ kawˆ leh, shu Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ la tuˬ, ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ htaꞈ teˇ hk'aˇ maˇ pawˍ k'o teˇ hk'aˇ ca leh loꞈ-e gaˬ tuˬ g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e g'a mawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi gaˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi sheˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, liꞈ bvuhꞈ paˍ leh Hpaˍriˍsehˇ chaw hui htaꞈ haiˬ ve dawˇ hk'aˇ keu piˇ ve pa taw, Yeˍsuˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, taˍ nehˬ shawˍ baˬ ve htaꞈ te ve yoˬ. Yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ hk'aˬ hk'e te taˍ nehˬ shawˍ baˬ leh venˇbaˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ ve k'o, yawˇ hui k'oˆ ve, Chaw chi hpaˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ ve le. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, venˇbaˆ htaꞈ a shu hpehˇ hk'a hpehꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, shu htaꞈ hk'aiˉ ve beu ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ geh lo laˬ ve haiˬ ve dawˇ hk'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, chaw moˍ lonˉ htaꞈ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve nyi ma keu piˇ ve pa taw, yawˇ hui aꞈ kehˉ ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve hkui sheh laꞈ sheh suh ve chaw chi teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ geh lo loꞈ-e tuˬ yaꞈ k'aw maˇ hpaw piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi leh, shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi ve htaꞈ te ve awˬ hk'oˆ, venˇbaˆ taˍ ve, hk'aiˉ daꞈ beu daꞈ ve kanˉ htaꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve yoˬ. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo leh mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve pa taw, awˬ moˍ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve, hpaˇ daꞈ guiˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ nawˬ awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ-aw laˇ? Nawˬ ve hk'aˆ nawˬ ve ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo leh nawˬ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ-aw laˇ? Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o, chi lehˬ neˇ haiˬ te chehˇ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ shiˍ leh shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn chi awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ te ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ mawˬ sheˍ le k'oˆ k'o, neˇ haiˬ lehˬ chaw yaˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a yonˍ leh dawˇ yaꞈ tuˬ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ paˍ hui hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ ve le? Liꞈ hpu chi hk'e k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ liꞈ bvuhꞈ paˍ teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo mui chehˇ leh, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve, Chaw chi hpaˇ lehˬ aˬ htoꞈ ma te chi hk'e k'oˆ ve le? Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o, venˇbaˆ htaꞈ a shu hpehˇ hk'a hpehꞈ tuˬ le tehꞈ dawˇ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ bvuhꞈ paˍ Hpaˍriˍsehˇ chaw lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ shiˍ jaˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve htawˇ, yawˇ hui Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve awˬ hk'oˆ, Yeˍsuˆ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ htaꞈ tiˉ g'aꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e maˇ yonˍ puiˉ ve nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ ve nyi ma dawˇ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, neˇ haiˬ geh lo laˬ ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh nyi ma htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te leh yonˍ maˇ g'a ve dawˇ hk'aˇ cawˬ ve k'o, chi lehˬ neˇ haiˬ keu laˇ chehˇ ve haiˬ ve dawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ nawˬ shiˍ cawˇ ve yoˬ.